Moi kun ase koam tu, moi ke kun ase koa tu kun ase. Aji tu hoile moi jonom hoa jaga dei, ami jonom hoa jaga aro ami dangor hoa jaga. Hello family members and viewers, sob manu bhal thakibo karne biswas kuri ase. Aji bi apni khan logote ekta video update ani di ase. Aji tu hoile moi jonom hoa jaga dei, ami jonom hoa jaga aro ami dangor hoa jaga apni khan te etu dikhai dibole mon ja para etu video tu banai ase. Moi Aboi town te ahina ase. To ami la colony aro ami first education bisara ami school na, etu dikhai dibo. Aro moi bacha time te khila khili kuri thaka jaga khan, moi daura dauri kuri thaka jaga khan na, apni khan te etu khan olop dikhai dibo dei. To skip nokurina last tak sai thakibi, biswas ase apni khan bi enjoy kuribo koina. Aro moi etu video kile banai ase koile tu hoile na, moi kun ase koam tu, moi ke kun ase koa tu kun ase ha koile nohobo tu na. Etu nimite moi apni khan te etu video tu banai na update ani di ase dei. To sai thakibi last tak, chalo. Etu Aboi town la church ase dei. Etia tu hoile bishi change hoise. Poila tu hoile ena thaka nai. Moi la ghor jaga tu pongcha nai etia, hoile bi moi ene dikhai dibo. Etu jaga thakise step tu na he. Moi yate tu hoile horse pola nishina polai thaka ase. Etu step te tu. Opor side ephale jaise koile bi age te ali te olabo main road te. Etu khan jaga te dangor hoise, moi tu etu khan jaga te khili thakise. To etia tu jaga tu bishi change hoi jaise, poila nishina nohoi, bishi bhal hoise. Etia moi ekta jaga te jai ase. To etu tu hoile moi la sadi la ghor jaga, tai ke moi etu dikhai dibo nimite etu video, etu jaga te ahi ase moi de. To tui la ghor area tu etu khan jaga te thakise de. Sabi, moi dikhai dibo. Yat ase na nai? Sabi, poila tu ena thaka nai, etia tu ghor bishi bhal para banai loina ase. Jai. Pungji ase. Etu jaga ase dei, etu jaga ase, sabi. Apni etu dikhise koile, yat ahibo, apni la ghor jaga tu hoile miss kuribo karne moi biswas kuri ase. Ena ase dei. To sabi, poila thaka nishina nohoi, etia bishi change hoise dei. Poila tu hoile etu thik etu kolkas laga niche te tu fishery dangor ekta thakise to. To etu fishery te etu ki koi, polsi na, polsi loina mas mari thakise. Te bishi badmas thakise to. Etu fishery pura round kuri kurina berai thakise to. Aro etu tu hoile aman brother ekjon la ghor ase. To sadi apni ba janibo nimite koi ase, etu tu hoile Koinyansang la ghor ase de. Je. Jaga tu hoile bishi change hoi jaise to. Poila la nishina nohoi na. To bacha time te tu hoile bishi dangor lagi thakise jaga bi na. To etia tu ekdam chutu hoi jaise de. To moi niche phale etia moi la ghor jaga khan tu apni khan te dikhai dibo de. School etu ase to de. To moi school te enter kuri ase. Che. Etu thakise moi la school tu na. Bacha time te poila tu hoile etu khan bi thaka nai, etu bi thaka nai, aro etu bi thaka nai. Etu thakise de, opor wala na, etu thakise aro etu thakise. To poila tu hoile Emmanuel School, Emmanuel na, Emmanuel koina thakise naam tu, school la naam tu. To etia tu ki ase najane, ki dina ase. To etia etu khan jaga tu hoile ground thakise, chutu ground ekta thakise. To bacha time te ami tu etu khan jaga te football kheli thakise, cricket bi tate khelibo, football bi tate khelibo, ena na, ena kuri thakise de. To moi la school tu etu thakise, moi first education pa jaga tu etu thakise. Tate para moi graduation hoi kena na, graduate hoise, hoa piche te YouTuber hoi jaise. Dei, moi etia moi la ghor, poila moi la ghor thaka jaga, moi tate nami ase dei. Age te moi khara kurina thaka jaga tu hoile opor te ase dei, moi tate para enika round kurina aha la ase. Acha, school la naam tu hoile etia bi same ase, Emmanuel School enika ase. To moi bike park kurina thaka jaga, etu step para uthise koile tate olabo. Aru etu ali rasta tu etu ase. To finally, che, etu jaga thakise. Moi la ghor jaga tu na, moi tate thakise to. Etu jaga te thaki kena moi dangor hoise dei. Tate para moi school te eman osor na sabi. Ena up down kuri thakise. To etu bi ami la sati la ghor ase. Acha, etu side, tate side te bi colony niche ekta ja la rasta ase. To enika ase. Moi thaka jaga tu na, mane moi jonom hoa jaga, moi dangor hoa jaga, etu jaga ase dei, Church Colony. Town la view ase. Ena ase, main town. So, etu ase, Aboi la olop view dikhai dia ase dei. Athai dikhi ase etu. Hey. Toh dikhai dia nishina etu ase. Ami thaka jaga, ami dangor hua jaga. Aji toh hoile eni slightly dikhai dia ase. Sob jaga dikhai dia bi nohoi apni khan te na. Thik ase. Aji karne imane hobo. Sob manu bhal para thakibi. Next update te aro log kuribo. Aro etia deri bi hoi jai ase. Etu nimite etia wapas jai jabo mon te. Toh thik ase. Bye bye.